Mauliate ma di hamu hasuhuton bolon. Parjolo hita mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, ala dilehon do di hita gogo sahat tu partingkian on, boi hita marlas roha. Dohot i ma amang, dison nuaeng jongjong hami, i ma sian tongatonga ni STM-ta, i ma STM Sahata Saoloan, laho mangolophon i ma las rohanta di bagasan tingki on. Tipak ma tutu di bagasan tingki on amang Samosir, amang Pandoko dohot halak inang boru Sibarani. I ma naung jumpang las roha di tongatonga ni hita saluhutna, tarlumobi ma STM-ta naung manjalo pasupasu parbogason, i ma siangkanganmuna, i ma gellengta. Sisada anak, sisada boru do hita, i ma di tongatonga ni punguanta. Hinorhon ni ma amang, las rohanami, i ma di ulaonta di bagasan tingki on. Asi ma roha ni Tuhanta, dilehon Tuhanta ma di hamuna umur na ganjang, dilehon angka hahipason. Molo adong angka parsahiton sian tongatonga ni hamuna saluhutna hasuhuton on, asi ma roha ni Tuhanta, malum angka sahit, asa anggiat boi hita tiurtiur di na laho manjalo angka ari sogot, di na laho sidalananta. Amin, amin. Hinorhon ni ma amang, mauliate ma. Di bagasan tingki on, ba i do pintanami tu hamu, asa dilehon Tuhanta di hamuna angka aha na taparsinta, i ma sian tongatonga ni angka gellengta saluhutna. Asi ma roha ni Tuhanta, di angka ari marsogot, disahaphon Tuhan ma i di tongatonga ni keluargamuna. Tu keluarga gellengnami, ala sisada anak, sisada boru do hita sian tongatonga ni punguanta. Hinorhon ni ma mauliate ma, ia tu gellengnami sian Andoyo, ya jadilah keluarga berbahagia amang ya, ya berbahagialah. Selalu mengandalkan Tuhan. Nangkin nga manjalo i ma hata ni Tuhanta muna sian melalui pemberkatan. I ma baen hamuna ojahan di tongatonga ni keluargamuna. Asa keluarga na matang, keluarga na denggan hamuna, i ma di jolonami, tarlumobi ma di Tuhanta. Hinorhon ni ma mauliate ma, Tuhan memberkati keluargamuna. Andorang so ro hami manjalang hamu amang, dohononnami ma, ala adong do tapatupa di tongatonga ni STM-ta, i ma songon boras liat. Jala nunga sepakat hita mambahen tu materi laho manambai tumpaknami amang. Hinorhon ni ma dohononnami ma di bagasan tingki on, laho andorang so pasahat hami i ma songon ia parbue ni holongnami. Sititik ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tuson on pe amang na boi tarpatupa, i ma anggotanta, i ma anggota STM, sai godang ma pinasuna. Jadi amang, ro ma hami manjalang hamu. Baen amang ma parmusik ma, ia musik, ia anakhonki do hamu ra di ahu. Ison do hami amang, ison. Baen amang ma. Dongan sahutanami. Ndang ibereng hami, ibereng hami. Nyon. Anakhonki do hamu ra di ahu. Marhoihoi pe ahu inang ndang tu dolok tu toruan. Mangalului ngolungolu na boi pargodarian. Alai sude na gelleng hita menjadi hatindangan. Anakhonki do hasangapon dia. Ai tung so boi be ahu inang ndang marseman marberlian. Tarsongon dongandongan hita na lobi pansarian. Alai sude na gelleng hita ndang jadi hatinggalan. Anakhonki do hamoraon dia. Nang so tarihuthon ahu pe angka dongan, ndang pola marsak ahu disi. Alai anakhonki ndang jadi hatinggalan sian dongan magodangna i. Hugogo pe mansai tarian manggodari laho masingkoronahon gellengki. Di hita punguan Samosir se-Kota Madya Batam, boru, nang ibebere, asa mangarade ma hita amang inang. Boaboa tu hita punguan Toga Samosir se-Kota Madya Batam. Boru, bere nang songon i ibebere, asa mangarade hita di na laho pasahathon tumpak dongan tubunta. Botima. Goyang. Ujoto. Lupa pe angka. naposo, sinaujung i. Molo matua hape daging on, salpu sude na haposoon. Ungkup panggurung sapuhan sude, na matua hape. Dua baris, dua baris. Dua baris. Loas ma sahat tu pintuan, asa marganjang. Molo boi di siamun nama. Amantana, di amantana, inantana. Molo na so lengkap pasangan, ndang pola boha.